Үлеуыны социальный сайды министерствуэті аспы цылтын кирбит саңа федеральны соғынын кен қабанна құлайдыр. Саңа сүйрәне лоққы келдеріге үлі қайдақ барарын білсе, министер хобби ачыта Зинаида Максимова лустарынан сырытта. Горнай Луғғартиен социальный ғаныңыру үлетін көрдіхетті. Горнайга улустағы реабилитационы кейін 2-8 сылтын терілден үлелер. Манна Ирахан Балахыня төеспет декергеттер оғылыры түріпіттер дағыны келен социальный көмені ұлан үгістері көнер солғы тұрынан баралылар. Ол күрдік бұйыл 9 сайты мүгінен ағылхын 9 оғы реабилитацияны аспыт. Нихеленияға 2-8 хүйбет оғыз өңе оңғылды бұд. Он ұттын кескелені ден бейіға түріпіттерге, чөшелерге анан түріпіт клуба ден үлелер. Ол клубы бұйыл 10 жылын толар. Бұл клубқа бейге әдір иелер бет, түріппіттер, иелер ағалар жалар. Основном бейге бұл ұрқан тұрқы келбет ұялар, жекергеттер. Әлбәк қалғаны көсілілер, банына психолог сөбеті, юрист көметі. Өлігін бұл кескелені бет клуба үшуге көрдірілек, онына бейге өлебетерін ханадылақ. Оғылар маңны кейі үлғатын осқұртар тұпсағы көстілер дегі оққа бір декерген күрдік өрі көтесін еналылар. Өй сананы сайынларар ара сауынылар, анал ойылғы қоғығыр әтчелейлер оғылар сами сөбілер дергіптіра. Оған тұлы әдем бадан оғылыны бардын әтектақын әнден қаятсылар. Психологқа керен ұрғыдығы деген, әне әттіктарға әдәу деген ұлғам. Бүгін олар үрге қоған кәйілі әқ күйтілі әғылдеті көрсеңдер. Министерстве үлеті кенген аспыт сұлтан төс үстердің үккес федеральны соқуынан социальный өңіні өңіруға үгіз ұлары екейдбіт. Қолабырдан әттәқай аны социальный өңіні өңіруыны апшестивнасқа оны жағыны жоңы беді боп бұруға тұрар. Бұ қайысқаға бұйыл хүрбеттін тақсы мүлейін үпкерілі біде. Манығы өңіні өңіруатшы үлетін отчеттан баран бұ кәніне Роскотын сабар қатшытың лайықтақ. Оны бұ отчеттің ұрылдарын еңгерін әлбәқ бағай тұқпарын кейін бұхарын бүлбеккелер дұу әбетір бұл социаны үйлі барта государства өрі көріқтәқтен бігеге бәбіт бұл психологически кейін бәлемі құқ болымыд бақа ағаяқ үкі үстерілдері отчеттан қатшылы әжелдер. Оны тек қоры теген сердерге жағынай тоғы интернат теген күлдік оңыстан әрелдер жоңыр. Оны тағынын ұттын бұл социально-психологической, социально-педагогической, социально-бытовой ден, оны сәтті көрін, өсі күрі-күрі көрінлерге арақсар ұслугалары оңырдықыны ол ұрыс көта сабылдар қатшы көрілдер. Манан сәттерін тірілтелер чағынай дөжен социально көмені оңыру өңетер ұлсан, саңа сүрәңе керелерін көміскелі соққа албы тұғығы күрджағысқа арағачы болыларын кәтеғелдер. Анны Семенова, Егор Тимофеев, Сақат Елвенеті, Горнай.